Ada yang komen di sosial media, silap-silap balik naik ambulance. Kau belum kenal Indonesia katanya. Buat sendiri, Cili. Kamu cantik ya. Cantik ya. Benarkah orang Malaysia kalau melancong ke Indonesia tidak selamat? Lalu bagaimana pengalaman orang Malaysia ketika melancong ke Indonesia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Jumpa lagi di channelnya Bang Toha Mersing. Di edisi video kali ini Bang Toha akan mereaction culture shock orang Malaysia melancong ke Indonesia. Biasanya Bang Toha mereaction orang Indonesia melancong ke Malaysia. Sekarang gantian ya, atau tukar, orang Malaysia melancong ke Indonesia. Lalu bagaimana pengalaman beliau selama di Indonesia? Benarkah tak selamat atau sebaliknya? Dan kenapa orang Malaysia suka jalan-jalan ke Jakarta dan juga di tempat wisata Indonesia lainnya? Seperti apa culture shock orang Malaysia jika datang ke Indonesia? Kita reaction videonya bersama-sama. Video ini sebagai bentuk informasi dan hiburan buat para sahabatku semua. Dan tentunya tidak membanding-bandingkan satu sama lain. Dari kejadian video-video ini, kita juga bisa mengambil pengajaran untuk kita bersama-sama. Sehingga apa yang salah, apa yang positif kita bisa terapkan di dalam diri kita masing-masing. Ada yang komen di sosial media, silap-silap balik naik ambulance. Kau belum kenal Indonesia katanya. Ini yang berlaku di Indonesia. Kenal di tepi jalan, terus jadi kawan. Yang ini pula, waktu kita cuci kereta, dia pinjamkan motor dia sendiri untuk kita pinjam untuk hantar baju ke laundry. Orang yang kita Masya jumpa di Allah. jalanan, orang yang kita jumpa di kedai makan, orang yang kita jumpa di mana-mana, semua baik-baik belaka. Ada yang jemput datang ke rumah, ada yang makan, ada yang jumpa di yang nampak posting kami di sosial media, lepas tu ajak untuk makan, lepas tu siap mau belanja lagi. Orang Indonesia, orang Sarawak, orang Brunei, semua baik-baik. Mungkin sebab itulah Imam Syafi'i ada mengatakan, merantaulah. Orang yang berilmu dan beradab tidak akan diam di kampung halaman. Tinggalkanlah negerimu, merantaulah ke negeri orang. Jumaat, okey, saya nak tanya, kenapa ramai orang Malaysia sekarang suka pergi Jakarta? Oke, tapi for real, gue pernah deket sama orang Malaysia, meskipun gak lama ya. Tapi dia bilang katanya nyokapnya tuh tiap tahun pasti pergi ke Tanah Abang buat beli kain, buat lebaran, dan buat kayaknya buat wedding gitu ya. Tapi yang lebih jadi pertanyaan gue adalah, gue tuh sering banget ngeliat orang Malaysia pergi ke Jakarta, tapi itinerary-nya tuh hampir sama semuanya. Jadi mereka nyampe Jakarta, habis itu mereka ke Peak, ke by the beach or by the sea, whatever that is. Terus habis itu mereka pergi ke Halim, naik Wush, pergi ke Bandung, and then they do whatever people do in Bandung lah. Habis itu balik lagi ke Jakarta, nginep di hotel Ashley, biasanya tuh yang di daerah Sabang atau yang di daerah White Hashim. Habis itu somehow tuh mereka tiba-tiba tuh udah kedatangan sepatu merek ketakan yang mereka tuh PO, terus habis gitu nitip sama kenalannya di Indo, entah itu pacar temennya lah atau temennya yang di Indo. Habis itu mereka pasti pergi ke Tanah Abang sama pergi ke Tamcit buat hunting kayak kebaya, terus baju lebaran. Habis itu kayak pasti ada satu itinerary yang random. Terus habis itu di hari terakhir mereka bakalan borong Alchemist perfume di Plaza Indonesia, dan harinya akan ditutup dengan jajan di Boncang. My question is, why? Nah, itulah pengalaman orang Malaysia ketika datang ke Indonesia. Ternyata disambut dengan sebegitu ramah tamah warga Indonesia. Bahkan beliau kenalan di tepi jalan pun jadi sahabat, dipinjami motor, diajak atau diundang ke rumahnya untuk makan-makan. Dan ini menunjukkan bahwa orang Indonesia dan orang Malaysia begitu sangat ramah tamah di dalam berhubungan baik di dunia nyata. Dan itu pun juga saya rasakan sendiri. Saya orang Indonesia, saya bekerja di Malaysia, dan orang-orang di Malaysia ini sangat-sangatlah baik. Saya pun bekerja di area suasana perkampungan, tetapi warga kampung di sini begitu sangat ramah tamah, ya seperti layaknya orang kampung di kampung halaman saya. Dan ternyata orang Malaysia itu juga suka sekali jalan-jalan ke Jakarta. Ya karena jarak antara Jakarta dan Malaysia itu begitu dekat, kemudian harga tiket pun juga murah.
Apalagi kalau berbelanja di Jakarta, pengalaman orang Malaysia selalu menceritakan bahwa ketika beliau belanja di Jakarta terasa sangat murah dan mungkin mereka juga bisa menikmati suasana yang ada di Indonesia. Sama halnya dengan orang Indonesia ketika ke Kuala Lumpur, Malaysia, mereka juga dibuat shock dengan suasana di Kuala Lumpur, Malaysia, kemudian tempat perbelanjaannya. Jadi intinya sama-sama saling berkunjung, sahabatku semua. Lalu bagaimana pengalaman orang Malaysia berikutnya ketika melancong ke Indonesia, dan kira-kira makanan apa saja yang dimakan orang Malaysia ketika melancong ke Indonesia. Jadi kita biar bisa saling tahu ya tentang makanan khas Indonesia dan juga daerah-daerah yang ada di Indonesia yang mungkin sahabatku daripada Malaysia ingin kunjungi. Yuk kita reaction video daripada seorang influencer daripada Malaysia dan juga TikToker beliau yang bernama Kak Bella Pak. Kita simak videonya. Buat sendiri, cili. Kamu cantik ya? Cantik ya? Ibu juga cantik. Enggak dong. Ibu umurnya berapa? Baru berapa? 40? 60 sayang. 60? Dah tua. Kok tidak ada apa-apa? Ini mukanya tegang sekali, Bu. Tegang sekali Masya ibunya. Allah. Ibu namanya siapa? Sri. Seri. Ibu Seri. Patut ibu berseri-seri. Siapa nama awak? Siti Nurhaliza. Nah, Siti. Oh, Siti. Intan Payo. Intan Payo, pinggan mangkuk. Saya lah, Ibu. Pedas, Bu. Oh, jangan yang pedas ini. Ibu. Iya sayang. Pedas, Bu. Tolongin Nabila, ya Allah. Oh, ya Allah ya Rasul. Tolongin Nabila. Adil. Oh, Nabila. Pedas. Namanya Nabila, Bu. Pedas, Bu. Bintang sinetron ya Nabila. Ya, Nabila Syakib. Sedapnya. Enak sekali, Bu. Iya dong. Ini singkong ya Nabila. Masya Allah, ibunya pun juga sangat ramah. Kamu suka singkong, kau suka keju. Aku suka Bu Seri. Bu Seri suka aku. Kan Ibu, ini untuk Ibu ya. Terima kasih Bu Seri, sehat-sehat selalu ya. Moga barokah. Masya Allah. Amin. Nabila pun sehat-sehat pulang. Mana? Penang ya? Kedah juga. Iya, orang Kedah, Bu. Oke, Bu, bye-bye. Terima kasih, salam-salam. Terima kasih, Bu. Morning. So hari ni hari pertama kita dekat Medan. Ni Bella dekat Danau Toba. Tunjuk outfit dulu. Oh, ni outfit Bella di Medan, hari ni. Danau Toba. Kasut beli kat TikTok Shop. Skirt ni Bella beli kat butik Syuhada Nabila. Baju butik Syuhada Nabila. Itu je lah. Okey. Makan apa Kak Bella? Makan dah. Oh, makan nasi goreng campur mie. Kalau di Indonesia pasti ada kerupuknya, wajib. Nak pergi ke Pulau Samosir. Oh, Let's go. ke Pulau Ibu namanya Samosir. siapa? Siti Nurhaliza. Ibu aslinya dari mana? Dari sini Danau Toba. Dari Pematang Siantar. Oh, Pematang Siantar. Dari suku kaum Batak juga. Orang Jawa. Orang Jawa, Bu. West Mangan. Kak Bella juga Letak timun, boleh cakap Jawa. Jambu batu dengan jambu ayam. Gula merah. Sama apa lagi? Kacang. Ini dibikin sendiri kan? Iya. Memang dia dah bawa siap-siap dah. Kuah rojak dah. Iya, Bang. Satu bungkus itu dalam RM3 satu. Pedas. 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 Kuahnya pedas, Ibu. Iya. Banyak cabenya. Pedas, weh. Naik ferry dah. Kita naik dengan sekali dengan band-band sekali. Cantik lah Danau Toba ni hampa. Tak payah pergi jauh-jauh dah. Medan ni pun dah cantik. Saya saja belum ke Danau Toba loh, Kak Bella. Dan seperti inilah sahabatku semua, pesona alam Danau Toba. Kita dah sampai guys. Nampak tak? Ni dia punya pot dia. Sekarang kita dah sampai dekat Bukit Holbung. Ni memang tempat biasa lah. Kalau main dekat Samosir ni wajib kena main dekat sini. Kita nak kena naik ojek tau. Sebab kalau hampa nak jalan kaki pun boleh sampai atas tu, tapi lenguh juga lah kaki. Naik ojek RM3 je. Salju. Kalau naik ojek RM3 atau Rp10.000. Jangan aku potong juga dah. Dan seperti inilah pemandangan yang ada di Danau Toba, Medan. Kalau dari Malaysia jaraknya begitu sangat dekat. Mungkin untuk sahabat-sahabatku
juga bisa berkunjung ke Medan kalau ada rezeki, kalau ada uang. Kalau belum ada uang, Bang Toha doakan semoga banyak rezeki bisa berwisata jalan-jalan ke Indonesia. Okey, lepas kita dekat Bukit Holbung, sekarang ni kita mai dekat Efrata Waterfall. Cantiknya air terjunnya. Wow. Minya 3, sama telur coplok 3. Lalu minumnya ada es, Ibu? Boleh. Simple je. Bismillahirrahmanirrahim. Makan Maggi goreng sama telur dan kerupuk wajib ada. Jadi kalau di Indonesia itu kerupuk tidak pernah tertinggal, sahabatku semua. Makanan apapun. Dan biasanya warung-warung juga menyediakan kerupuk. Tidak. Tapi godam. Kalau di Malaysia kan kerupuk jarang ya. Dan seperti ini alam pesona yang ada di Pulau Samosir, Danau Toba. Saya saja belum pernah mengunjunginya. Dan ini video daripada Kak Bella Pak, salah satu TikToker daripada Malaysia. Keren. Ini alam pedesaannya, sahabat semua. Setelah kita dekat air terjun tadi, kita topuh balik ke hotel. Kita masuk dah bilik kita hampa. Okay, ini biliknya di Pulau Samosir. Bila dah penat dah hampa. Tu dah ikut video untuk hari ni. Esok pula. Bye. Morning. Okay, hari ni Bella dekat Pulau Samosir. Hari kedua dekat Medan. Semua hari ni colour nude gitu. Bella seorang je hitam. Aku tak pernah kalau tak hitam. Macam biasalah. Pagi-pagi ada telur. Nasi goreng macam tu kan juga. Nasi goreng, telur, mie goreng. Untuk sarapannya kurang lebih sama seperti di Malaysia, sahabatku semua. Sebab Medan ini juga dekat dengan Malaysia ya. Jadi kalau untuk makanan tidak perlu khawatir. Kurang lebih makanannya seperti yang ada di Malaysia juga. Pakai cik adik. Destinasi pertama kita ialah Kampung Tomok. Ni bukan Tomok yang New Boss tau. Kampung Tomok. Bukan kampung dia. Nama kampung ni Kampung Tomok. Masa ni bina ni depa masih lagi mengekalkan daripada dulu dan ada orang duduk kat sini. Rumah ni dah pun 500 tahun. Sudah 500 tahun. Kita nak pergi sewa baju untuk pakai macam orang kata apa? Suku kaum Batak lah. Dia ada letak macam selempang macam tu. Dia ada banyak warna. Yang Bella punya ni warna maroon. Okay, sekarang ibu tengah ikatkan. Dia macam tali pinggang lah untuk bagi nampak cinch. Okay. Sangat-sangat cantik dia punya ni. Okay, ibu letakkan macam crown tak crown. Okay, di atas kepala. Dan ini merupakan salah satu baju pakaian adat suku Dayak, sahabatku semua. Ternyata juga ada dekat dalam diajak belajar menari. Nak ke tanah besar balik daripada Pulau Samosir. Kita kat dalam ferry ni lebih kurang dalam 40 minit lagi tu lah. Ada untuk sampai ke tanah besar. Kita terus mai kat air terjun. Dia kat air terjun dia macam kolam tau. Bah Damanik nama dia. Dan bah tu ayak, manik tu bersih. So tempat nama dia ayak bersih. Mari kita tengok bersih tak bersih. Masya Allah, biru ayak dia. Cantik. Betul-betul jernih. Memang betul lah biru lah. Cantik. Itu dalam ni kalau kata nak mandi best ni. Sampai paha tengkok. Memang cantik gila guys. Kalau main dengan family best ni, nanti nak kena bawa nenek main. Kita kat sini, kita main melawat je. Main tengok-tengok je. Sebab esok kita nak pergi mandi dekat Kolam Abadi. Dan tepi jalan pun juga pemandangannya sangat cantik. Memang kalau untuk pesona alam di Indonesia tidak perlu diragukan lagi, sahabatku semua. Kalau sahabat-sahabatku ingin liburan menikmati pesona alam, silakan datang ke Medan di Danau Toba. Okay, hari ni Bella dekat Medan untuk hari yang ketiga. Happy of the day. Mau apa lagi Kak Bella? Okay. Tudung Bella pakai daripada Modesa. Okay, bag Bella Charles & Kit. Baju Bella yang cantik ni satu set daripada Kak Nak. Okay, dia dapat skirt dengan baju yang comel ni. Dia ada banyak colour. Lepas tu Bella pakai kasut daripada TikTok Shop. Bella beli kat TikTok Shop. Sekejap Bella tulis kat sini lah nama TikTok Shop tu sebab Bella lupa nama dia. Hari ketiga, kira-kira Kak Bella jalan kemana untuk menikmati wisata yang ada di Medan?
kita saksikan bersama-sama supaya kita juga tahu. Makan dulu guys. Tuh kan, kalau untuk makan kurang lebih sama. Macam di Singapura. Apa dong? Macam di Singapura, asal pepper. Makanan Indonesia yang ada di Medan Berapa dah? cocok untuk orang Malaysia. Kita nak ke pasar buah. Ke pasar buah, Hari ini kita lek-lek. ke je pasar itinerary kita tradisionalnya. apa. Terkejut aku tiba-tiba ada kuda kat sebelah aku. Aku tak turun lagi, kuda ramai dah. Dan seperti ini Bila pasar bangkit kat tradisional pasar buah, yang ada di boleh rasa Medan. apa. Bismillah. Mana weh? Besarnya tu. RM4.5 macam tu lah. RM4. RM4,5 atau Rp15.000. Mana? Gemoy-gemoy ya. Strawberry dia. Tomok-tomok. Gemuk-gemuk Yang jual pun cantik. atau gemoy-gemoy. Kalau ramai beras tagi ni, supir-supir akan bawa lah mai dekat pasar buah ni. Avocado, alpukat. 3 kilo RM30. Ya Allah ni aku beli kat sana 1 biji RM7. Cantik. Warna purple hampa. Apa nama pepino? Pepino apa? Dia macam ala-ala tembikai. Buah First time papino. aku tengok. Terima kasih. Dia makan yang mana? Yang luar ni ke yang dalam ke apa ni? Ni yang ni. Alamak. Bismillah. Biji telan sekali saja masuk dalam perut. Manis sangat. Manis ya. Bagusnya depa bagi rasa ya Allah. Bijinya je gigit. Boleh. Telan saja. Telan tak keluar pokok. Keluar pokok nanti jual lagi. Sayangnya nak telan biji tu sebab mak aku kata kalau makan temikai tak kena temikai tadi. Gigit masnya ada 1 tahun 1 kali saja. 1 tahun 1 kali. Limau apa? Limau palpi orange. Ya Allah, kenyang aku kat sini. Halal. Halal Kak Bella. Sedapnya. Limau. Sedap dia. Ni lawanya labu dia. Tu. Comel-comel. Tengok sebab depa atok lawa. Comel-comel. Depa atok lawa je. Labu dia cute-nya. Macam tipu lah weh. Labu dia. Itu original Kak, bukan tipu. Cantiknya. Sampai dah hampa. Tengok ni dekat Lavender Garden. Tere Chunaria. Aku mula tu. Lawanya. Nah, itulah sahabat-sahabatku semua suasana pelancongan yang ada di Indonesia, di Medan, di Danau Toba, di Pulau Samosir. Memang kalau untuk pesona keindahan alam yang ada di Indonesia tidak mengecewakan sahabat-sahabatku semua. Kalau untuk dari segi makanan di Medan kurang lebih sama seperti di Malaysia. Jadi kalau untuk sahabat-sahabatku ketika berkunjung liburan di Medan, di Sumatera, di Danau Toba, tidak perlu khawatir tentang soal urusan makanan. Kemudian Kak Bella pun juga jalan-jalan di pasarnya. Memang kalau untuk pasar di Indonesia dan di Malaysia itu ada perbedaan. Kalau di Malaysia setiap barang itu diletak harga. Tetapi kalau di Indonesia pasar tradisionalnya biasanya kalau membeli barang itu dengan sistem tawar-menawar. Kalau di Malaysia kan semua barang sudah ada harganya. Jadi ketika membeli senang, tinggal beli. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Oke, cukup sampai di sini dulu videonya. Semoga video ini juga bisa memberikan informasi dan hiburan buat para sahabatku semua. Ketika pelancong daripada Malaysia datang ke Indonesia pun juga disambut ramah tamah. Dan Indonesia Malaysia negara yang sangat rukun tentunya. Saling berkunjung satu sama lain. Kalau orang Indonesia datang ke Kuala Lumpur untuk jalan-jalan sambil berbelanja, sebaliknya pelancong daripada Malaysia pun datang ke Indonesia jalan-jalan juga sambil berbelanja menikmati keindahan pesona alamnya. Oke, sahabat-sahabatku semua, jangan lupa subscribe, like, dan komen jika suka dengan video reaksinya Bang Toha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.